Otti búin að setja hann í Arnar á sílnum á önnu Sonju. Já. Góði fiskur. London. Þetta er 5 punda stykki. Kallið nokkuð gánaði með þetta núna. Og svo því. Glæsilegt. En Beggi hann er frá, hann setti í hann á hann. Þetta er ennþá vídeo, sko. Þetta er gott. Oddur búin að setja í annan hérna. Ertu að draga? Já, prófa að draga fluguna aðeins, kippa svona laust í hana. Bara stutt. London. Anna Sonja. Glæsileg. Það er sama hvort hún þegar uppbyttir eða nyrtu. Já. Það skal hún taka. Glæs.